akhirnya kecuci juga kan sarung tangannya, gara-gara habis kehujanan waktu motoran ke Gresik. Sekarang pakai ini lagi. Kalau daily pokoknya pakai Skoiko ini. Kalau touring, kalau jarak jauh baru pakai yang kulit. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Oh, semalam hujan angin. Ini jalannya masih becek. Tapi biasanya di jalan raya udah kering nih biasanya. Ini jalanan sini doang nih yang masih becek. Hujan angin. Pelan di tengah lagi tuh om mari dulu tuh ayah bawa motor terus kok pelan-pelan anjay. Tuh tutup aja nih. Seperti biasa kita melawan arus. Arusnya nggak terlalu rame ya. Bentar. Wah. Langsung nih. Oke. Kita masuk arena balap. Sirkuitnya orang-orang kerja nih. Gak jelas. Orang ntar lagi di depan itulah ada hal temu, malah mau ke kanan. Saya potong. Di sini yang ngeri malah ini mobil-mobil Transjatim itu pada lari semua, kenceng-kenceng banget. Di jalur tol kenceng, di bawah kenceng. Backfire.
kanan kiri saya. Anjir, gak bisa gerak. Kanan mau motong, kiri masih nyempil. Polisi apa security sih itu? Jalur cepat kok, putaran pelan amat. Kayak semalam kan aku cobain ini ya, cobain vlog pas pulang kerja. Saya pengen lihat ini hasil view-nya waktu malam ini kayak gimana. Dan ternyata yang lumayan ya, di minim cahaya meskipun agak ya ada beberapa yang blur-blur, tapi gak masalah sih, masih oke aja, fine-fine aja. Mana pakai ada kejadian user Ninja mau jatuh lagi gara-gara kaget di depannya, mungkin rada ngelamun kayaknya mas ya semalam itu yang pakai Ninja itu, makanya sampai kaget dia langsung dipucuk aja tuh rem depannya. Untung aja masih bisa kontrol deh, terus sampai ngepot-ngepot ban depannya tuh sampai sliding. Oh iya pas saya nge-vlog banyak yang libur juga kan Sabtu Minggu. Kalau kita malah nggak boleh libur di weekend. Aku sendiri liburnya ambil hari Senin. Libur hari Senin tuh. Jadi kalau mau pulang kampung hari Minggunya malam Senin. Malam Senin pulang kerja, prepare, berangkat kita touring pulang kampung. Mudah-mudahan persimpangan Brimopnya nggak ini, nggak antrian. Biasanya polisi nih yang ngatur ini. Ayo, ayo mari kita lihat. Pokoknya kalau antriannya sepanjang ini, kalau menurut saya sih ini polisi nih, ada polisinya. Nggak cuman Pak Ogah doang. Nah, kita lihat apakah benar tebakan saya.
Pokoknya seru. Mau persimpangan, aku bilangnya sini persimpangan ini ya, persimpangan arah Brimob Sepanjang, daerah Sepanjang itu gitu. Enak nih buat main tebak-tebakan. Tapi kalau hari biasa full lancar, nggak ada antrian kayak gitu tuh, biasanya Pak Ogah, nggak ada Pak polisinya. Ayo ini tadi kan antriannya segitu tuh, nggak panjang tuh, pendek itu tadi mah, tergolong pendek. Kita lihat apakah ada Pak polisi. Kalau menurutku sih ada ya. Nah kan bener. Ada Polantas yang ngatur pagi ini. Ya it's okay lah, mungkin juga SOP-nya seperti itu ya kan, biar adil. Ini mobil dinasnya Marinir dari aku sekolah ini, dari aku SD nih. Udah pakai mobil Kia, kayak Jeep gitu. Masih keren tapi masih cakep. Udah lumayan lama nih dari aku SD nih. Joy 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 go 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 go. Oh, blind spot. Macet guys. Mesti antrian bis nurunin penumpang sama paket di depan pom bensin Medaeng. Jar kanan. Cek. Oke, kita masuk terminal.
Ini kalau hujan deras banjir ini rata di sini. Oke, udah sampai. Kita lanjut nanti waktu pulang kerja aja ya.